Nu sia nu ke tae gbɔe awɔe na wo sia yi. Nu ke dɔ Mawu se katã mate mawɔ ye. Nu ke dɔ gbegbe ke ƒe Mawu mate mawɔ ye. Eye nye Mawu si wɔ nu sia nu ke tae gbɔ ye awɔe na wo sia yi. Mato nyateƒe na mi. Nu sia nu si ke gblɔm mele na mi, eye mele egblɔm na mi la, Mawu alo Gbɔgbɔ Kɔkɔe le sia gblɔm nam. Ame yiwo katã wotsi tre ɖe ŋutinye la, wo katã woku, wole te nu vɔ woku. Ame siwo katã wotsi tre ɖe ŋutinye woku. Ɣeaɖewoɣi la, mekpɔ ame aɖewo eye menɔ avi fam ɖe woƒe agbe ta, elabena evɔ na woawo vɔ. Ao Mawu, nyemate ŋu gblɔ be nu ka ta nètiam o. Ele abe ɖe nètiam be ne yeakɔ wɔ vɔ̃ ɖe wo ŋuti ene. Woawo ku, wotrɔ̃, wotrɔ̃, wotrɔ̃ gbidigbidigbidigbidi. Ne ame siawo woyɔm le emɔ dzi eye wodi be woaƒo nu ƒu la, meléa be na ɖokuinye bena nyemeƒoa nu babababa o alo magblɔ nya ɖe ava dze agɔ na Mawu o. Mekpɔa nyuie le nye nuƒoƒo ŋuti. Amewo xɔ se be vi beble ƒe nyae wònye. Menye vi beble ƒe nyae wònye o. Mawu gblɔ na nyuie bena, Xexea katã ƒe Tɔ, miexɔe se be mesi te, meɖu nu, meɖɔ ƒo, eye medze ɣlidodo gblɔ bena, Xexea katã ƒe Tɔ, he, enye nye xexea katã ƒe Tɔ. Miexɔ se be nenemaea? Ao, kpao. Ao, oo, ele ɖadze, ele ɖadze, ele ɖadze. Oo, edze agɔ ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe, eye menya o. Le wò nyagbɔgblɔwo ŋuti. O, ne ɖe nèwɔ nu vɔ̃ la, eka ɖe eme alo ahaka ɖe eme. O, alo ɖewohĩ nàgblɔ be, O, nu siwo katã gblɔm wole la, nya nyemexɔe se o loo. Nyemexɔe se o loo. Eya eka ɖe eme. Eye nàyi dzi ado gbe ɖa. Mawu, mado gbe ɖa. Bena nu si ke gblɔm wòle nyateƒe yea? O, nyateƒe gbedoɖawo ado gbe ɖa le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me. Mawu gbɔgbɔ wònye, eye ame siwo woasubɔe la, ele na wo be woasubɔe le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ me. Yi Mawu ƒe ŋkume abe Daniel ene. Efia ɖe tsitre, Nebukadnezar fɔ kpaka le ŋdi bena o, yeku drɔ̃ aɖe, yeŋlɔ be drɔ̃ea vɔ, woaɖe drɔ̃a gɔme na ye. O, nya kae nye esia o? Satana gɔ̃ hã menya edrɔ̃ yi ke efia Nebukadnezar ku o. Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ na bena efia Nebukadnezar, Satana menya eƒe drɔ̃ yi ke wòku o. Ne ɖe Satana nya edrɔ̃ yi ke fia Nebukadnezar ku la, aha agblɔ na eviawo yi wonyi zokasalawo, bokɔnɔwo, bena woate ŋu aɖe egɔme na fia Nebukadnezar. O, nya nyemexɔe se nu ke xexea katã ƒe le gblɔa, nyemexɔe se loo. Ewa enyo. O mu, o mu xɔe, mexɔe se, mexɔe se o. Mele fu o. Esia makplɔ wò bena nàva yi dze agɔ ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe o. Ne èdze nukuƒoƒo be o, Mawu gblɔ nam, Mawu ɖe fiam be nu ye dɔe o, ele ɖadze, ele ɖadze o, nànyae bena yedze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, elabe nuka o, ne le alakpa dam ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋu bena Mawu ɖe fiae, evɔ wònye bena Mawu meɖe naneke fia wò ku ɖe eŋuti o, ke boŋ ètsi tre ɖe Mawu ŋuti, eye nɔvinye, èyi edzi eye nèva dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ne amewo xa yɔm be xexea katã ƒe dɔ, viɖe kae le eme nam o? Ega kae makpɔ? Kesinɔnu ka maxɔ akɔ ɖe nye kotokuwo me o? A, e, minam ga, elabena wole yɔm be xexea katã ƒe dɔ. O, nya kae nye sia o? Esi o, nya kae nye sia o? Viɖe aɖeke mele eme nam o kurakurakura o ɖe. Ega ka o? Naneke o. Vɔ nenye be Mawu alo Gbɔgbɔ Kɔkɔe ye ƒo nam eye mele egblɔm vɔ eye nègbe be ètsi tre ɖe eŋuti eye nèle nuƒo ƒom babababababa, èle nuƒo ƒom le dziku me ɖe Mawu ŋuti eye nèxɔ se be enye ŋuti nèle dziku dom ɖo la, o, nàxa yi atsa akɔ ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Ame sia ame. Ayi ke adze agɔ ɖe Mawu la, woatsɔe axa ke. Ame si ke adze agɔ ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ŋuti la, woatsɔe ake. Ne ame aɖe va egbe Aƒetɔ Yesu la, megale kpɔm egbe o. Mawu ame le gba kple kple ŋku o. Eye ame aɖe va bena ɖe, o, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ye dɔ ɖo ɖa maƒo nuƒo na mi. Aƒetɔ Yesu Kristo dɔ ɖe maƒo nuƒo na mi be ale kple ale. O, ne ele ale la, va yi nàdo gbe ɖa nàbiɔ Mawu ta se bena Mawu wò wò ya. Ne míekpɔ e, e, le Biblia me, e, apostolowo hã woyi edzi, wole wo dzi, wole do gbe ɖa eye amea geɖewo wodze nuƒoƒo ku ɖe woawo ŋuti. Yi edzi nàbiɔ Mawu ɖe, o, ɖevi sia yi ke le ye yɔm be e, apostolo Gabriel ɖe, ewo yɔea, ewo dɔea, Eye to esia me la, Mawu aƒo nu ƒo na wò. Apostolowo ƒe game hã la, woawo hã wowɔ esia. Eye ame yiwo wodze nu ƒo wo ƒoƒo ɖe wo ŋuti, wodze wo koko, ẽ, hafi Gbɔgbɔ Kɔkɔea va ɖiɖi kɔ ɖe wo dzi la, ame siawoa, eyi ke Mawu wokpɔ Mawu ƒe gãnyenye, Mawu ƒe ametakpɔkpɔ, Mawu ƒe nukunu, Mawu ƒe amlema le woƒe agbewo me, eyi ke wodze nu ƒo wo ƒo, eye wole nu ƒoƒo le woaƒe aɖewo ŋuti la, a, wonye be, a, ame siawo woto vo. Eo, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, Gbɔgbɔ Kɔkɔe gblɔ nam bena, Ne èna dziƒo ame aɖe la, nye hã mana dziƒo amea. Eye nèdze edzi, nèdze gbɔgblɔ bena, Ame agbetɔ mate ŋu ana ame dziƒo o. Nenye Mawue ƒo nu ƒu la, ke wò ya èku, eya tɔ wò vɔ na wò. Wole kpɔ nèle te nu, gake nèku, elabena nuka nèle? Eka be tem kpakple Mawu alo nèle aʋa wɔm kpakple Mawu, nèle akɔn dam kpakple kitsikɔn dam kpakple Mawu. Elabena nu ka mèxɔ Mawu ƒe nyawo dzi se o? Evɔ na wò. Èwɔ nu vɔ̃ wò luʋɔ. Ee, nɔvinyewo, ame aɖeke mate ŋu na ame dziƒo o, amegbetɔ mate ŋu na ame dziƒo o. Nyateƒee, vɔ amegbetɔ mate ŋu anɔ dziƒo vɔ ne Mawu gblɔ be ame aɖe nana ame dziƒo aɖe, Mawue gblɔe ɖe, meka ate ŋu atsi tre ɖe eŋuti o. Ɖe nane sesẽ na Mawua? Ɖe nane sesẽ na Mawua? Ne Mawue gblɔe aɖe? Yohanes ƒe agbalẽ ta 20, 23 gblɔ bena, Nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ si ke miatsɔ ke la, woatsɔ ake, eye nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ si ke mimatsɔ ake o la, Womatsɔ ake o. Nɔvinyewo, esia gɔme ɖe? Enya sia gɔme ɖe? Be nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ si ke miatsɔ ake, woatsɔ ake. Egɔme ɖe? Me kae nye ame siawo? Menye amegbetɔwo hã wonyea? Alo atiwo wonyea? Alo ekpewo wonyea le te nua? Amegbetɔwo wonye. Gake Mawunya gblɔ bena, Nu sia nu si ke ame siawo asi ka da ɖe le wo nu vɔ̃wo ŋuti la, woasi ka da ɖe. Nu sia nu si ke woatsɔ ake wo la, woatsɔ ake wo. Nu sia nu si ke woatsɔ ake la, woatsɔ ake. Haleluya, woakafu Mawu. Nye lɔlɔ̃tɔwo, Aƒetɔ Yesu gblɔ, menye ŋutilã kpakple eʋu eɖe esia fia o. Vɔ menye ŋutilã kpakple eʋu ye ɖe esia tsɔ fia o. Ke boŋ Fofonye si ke le dziƒo eye eɖe esia tsɔ fia wò. Eya ta woayɔ wò be Petro. Ẽ, esi ke dzi matu nye ha ɖo. Esia gɔme, Pierre, Petro gɔme nye sia. Èna nye kpe gbadza si ke dzi matu nye hame ɖo. Metsɔ dziƒo ƒe saflui na wò. Metsɔ dziƒo ƒe saflui na wò. Ne ètu la, anɔ tutum. Ne èʋui la, anɔ ʋuʋum. Ne ètu atui, atu, ne ètu ka, anɔ ka tutu anɔ anyi. Nu sia nu si ke miabla le anyigba sia dzi la, anɔ babla, eye nu sia nu si ke miabla atu le dziƒo la, anɔ tutu. E, e, naneke mate ŋu atrɔ nya sia o. Eye ame siwo katã Petro kɔ woaƒe nu vɔ̃wo ke la, Mawu tsɔ ke wo. Ame yiwo katã Petro wokɔ na dziƒo la, Mawu na wo dziƒo. Ame siwo katã Petro mena wo dziƒo o, abe Anania kple Safira tɔgbuiwo enea, dziƒo mesu woa si o. Dziƒo mesu woa si o. Woakafu Mawu. Nye lɔlɔ̃tɔwo, Mawu gblɔ bena, Gbɔgbɔ Kɔkɔe gblɔ na bena, xexea katã atsɔ woaƒe nu wuliawo, nuku gbãtɔwo, nunanawo asɔ va na wò. Xexea katã atsɔ nu siawo katã, nuku gbãtɔwo, nu wuliawo kpakple nunanawo aha va na wò. Ee, ee, ele di ga, ele ga dim, ele ga dim, ele ga dim. Mawu megblɔ nya ɖeke nɛ o lo. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo ƒu ɖe nya bena ewu wò luʋɔ elabe eda alakpa le ŋubiata eye nèwu wò luʋɔ, nètsrɔ̃ wò luʋɔ. Le ɣeyiɣi me ke Mawu gblɔ na bena amewo atsɔ e, woaƒe nunanawo, woaƒe nuwuliawo, woaƒe adzɔwo, woaƒe e, nuwuliawo vana la, ame aɖeke metsɔ gota va o. Elabena Mawue nye gɔmedzedze kpakple nuwuwu. Eyae nye gbãtɔ kpakple mlɔetɔ. Eyae nye Alfa kpakple Omega. Eyae nye bena gbe ɖeka alo ŋkeke aɖewo mea, yeaƒo ƒu eviawo katã le xexea ƒe gowo katã dzi eye yeaƒo ƒu va edu aɖe me yi ke nye Togo yi ke yeaƒo ƒe viwo ɖo, yeadzra wo ɖo hena dziƒo. Amewo ƒo ɖe ƒo, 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 woƒo ɖe ƒo eye wotrɔ woaƒe luʋɔwo le nuƒo lɔe ƒoƒo me. Kpɔ wo ɖa, blanuitɔwo. Menya naneke o, zi ɖoɖoe. Mixɔ se be nya menye hɔ̃vi ayi ɖe dzomavɔ mea? Mixɔ se be nya menye hɔ̃vi agblɔ na amewo bena woayi ɖe dziƒo eye nya mayi ɖe dzomavɔ mea? Ne enɔnye menya nu hã o la, enɔnye ke dziem ne menya nu oa, ame yi ke le tsi na me le eme ke wodzi ma, eya nya nu. Ne menye nenema, aha ku si kɔ ɖe nye ŋɔti me eye maku. Ne ame aɖeke mele tsi nam o eye wònye enɔnye le tsi nam la, na nye ame na enɔnyea nunya, nunyatɔ benye. Mixɔ se be Mawua e, hɔvi aɖaʋatɔ wònyea? E, miawo la na e, aɖe gbe na Mawu, aɖo aɖa na Mawu be wɔ esia, wɔ esia. Miele nu ƒom abe amewo, Absalom ene. Absalom bena ɖe, ne amewo yi ɖe fia gbɔ be woadrɔ̃ ʋɔnu wo la, eye efia be, xlẽ na mí. Ame geɖewo trɔ zu Absalomwo egbe. Psalmi ƒe agbalẽ evelia ta wuiatɔ̃ tso kpukpui gbãtɔ kɔ yi ade. Miɖo to miase. Mexlẽ mawunya le Yesu Kristo Nazaret ƒe gɔme. Le esia megbe la, Absalom esɔ tasiaɖam kpakple e, tasiaɖamwo eye amewo le du ƒum le ŋkɔ. Eye le ŋdi kanya la, etsi tre eye wole ʋɔtrua ƒe mɔ dzi. Eye ne ame aɖe sɔ eƒe nya va yina ɖe fia gbɔ la, eya xɔ ʋɔnudɔdrɔ̃a. Absalom yɔ na wo eye wògblɔ na wo bena, O, fi ka nètso? Ne amea gblɔ be metso eto sia gbaku to sia me la, Absalom gblɔ bena, Enyawo dzɔ, gake ame aɖeke mele fia gbɔ si ke adrɔ̃ ʋɔnu nyuie o. O, ame kae ate ŋu akɔ sɔ ɖo ʋɔnudrɔ̃la le du sia me o? Ame sia ame si ke atsɔ eƒe nya va gblɔe la, mawɔ, maɖo, mawɔ, magblɔ nɛ, madrɔ̃ ʋɔnu le dzɔdzɔenyenye me. Wodzena klo ɖe eŋgɔ, wonɛ asi eye wokpla asi kɔ na wo. Eye to esia me la, Absalom elé dzi na dukɔa katã. Amen. Woakafu Mawu. Absalom ƒe gbɔgbɔ. Ŋdi kanya wòatsi tre. Enɔvi ŋdi magblɔ bena ɖe. E agbetɔ mate na dziƒo lo. Mawu ɖeka ƒe ko ate na dziƒo lo. Aƒetɔ Yesu ko anate na dziƒo. Ewò luʋɔ. Ètrɔ zu ame kuku. Naneke mele mewò. Zo mavɔ le tenɔ kpɔ le wò ku megbe. Nu vɔ̃ yi ke womatsɔ ake wò gbeɖegbeɖe o le egbe kple ƒe yiwo kpakple yiwo gbɔnɔ. Nu ka ta míele funyafunya wɔm míaƒe agbewo o? O Gabriel eku lo, megale agbe o. Ege enyee Mawu yɔ fifi lae. Gabriel ge. Gabriel ke le dɔ kpakple amewo le yiyɔa. Gabriel ke le alakpa dama. Gabriel ke le ale kpakple ale wɔma. O, nu yi ke gblɔ la, o, netu kam lo. O, o. O nɔvinye, Mawu neyra wò loo. O nya Mawu yra loo be mato nyateƒe loo. Eku mele didim be yeayi ɖe dzomavɔ me ɖeka o, ke boŋ ele kpeɖeŋutɔwo dim bene woate ŋu kpe ɖe ye ŋuti ne yewoate ŋu ayi ɖe dzomavɔ me. E, mikpɔ aleke mieku le te ɖo ɖa. Mikpɔ miaƒe agbewo ɖa. Ne mia ahadzo le anyigba sia dzi la, e, le esia ta miakpɔ be ɖe Mawu gblɔ bena ne mena dziƒoa bene yeana mia dziƒo ma, gbe ma gbe la miakpɔ be Mawu gblɔ alo menye Mawu gblɔ o. Mianya, Mawu gblɔ nya geɖe nam, nyemeɣla naneke o. Mikpɔ ɖa be Mawu gblɔ be yeaɖe nyɔnu miliɔn eve. Mawue gblɔ esia. Biblia yi ke míawo míele xexlẽm, ɖe Mawu ate ŋu aƒo nu alea? Mise nu yi ke gblɔm wole ɖa. Biblia yi ke míawo míele xexlẽm, fi ka wogblɔ esia ɖo? O, esiae nye fewuɖuɖu le Mawu ŋuti. Ame sia ele be woaƒu kpe wòaku. Ele be woatɔe dzo. O, akpe ɖe Mawu be wokɔe ɖo gaxɔ me. Aku le teƒe ma. Nye lɔlɔ̃tɔ, Mawu tiam be matrɔ xexea akɔ ɖe dzomavɔ me. Eye Mawu tiam bena makplɔ ame yiwo nye subɔla nyuitɔwo ayi ɖe dziƒo. Vi yiwo nye vi nyanu, vi ɖoto, Mawu nye Mawu nunyala. Mewɔna nuwo kpotokpoto abe amegbetɔwo ene o. Le Abraham ƒe ɣeyiɣi mea, Mawu ɖo tameɖoɖo be yeatrɔ Sodoma kple Gomora. Ne Mawu atrɔ nu la, eɖo wo nɔ tame. Abraham. Nu yi ke wogblɔ na ku ɖe Sodoma kple Gomora ŋuti la, meɖiɖi nye Mawu, meɖiɖi, eye mekpɔ wo katã kpakple nye ŋkuwo. Vɔ Abraham, nyemate ŋu lé ɖo o. Medzia trɔ Sodoma kple Gomora. E, ne Mawu dzi be yeatrɔ ame la, etona ame aɖe dzi kokokokoko be. Yeato ame sia dzi bena wòatsɔ eƒe agbe ana na ame kpɔtɔewo ta. Abraham, ɖe mate ŋu aɣla nu si ke medze mawɔ ɖo oa? Medze matrɔ Sodom kpakple Gomora. To Abraham dzi ye Lot kpɔ agbe. Amenuveve yi ke Abraham xɔ tso Mawu gbɔ eye woyɔe be xɔsetɔ ƒe fofo la, amenuveve sia va kɔ ɖe Lot hã dzi. Mawu gblɔ na Abraham bena, Ame sia ame si ke ayra wò la, woayrae. Vɔ ame yiwo aƒo fi do la, woaƒo fi do hã. Lot ƒe srɔ̃ ye wɔ nu geɖe. Esia wɔe bena Abraham kpakple Lot womɔ. Míekpɔ aleke Lot ƒe srɔ̃ hã va trɔ zu dzekɔ. Mawuvi geɖewo wotrɔ zu edzekɔ le tenuegbe eye le yi me ke wowɔ wowɔ wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe wole tenu kukutɔe eye wonɔ ha dzidzim wonɔ ɣe ɖum hehe woxɔ se be woxɔ se be yewoganye naɖe le tenu. Wotrɔ zu ame kukuwo. Nye lɔlɔ̃tɔ, le Noa ƒe game mea, Mawu wɔ nu sia nu si ke wòdi be yeawɔ. Etsɔ amenuveve aɖe na Noa eye to Noa dzia, ebu fɔ xexea katã. To Noa dzia, Mawu drɔ̃ ʋɔnu xexea katã. Eye Noa xɔ kpɔ amenuveve le Mawu gbɔ eye to Noa dzia, evia hã kpɔ ɖeɖe. Eyi ke Noa kpɔ ɖeɖe, eyi ke evia di be yeakue la, eƒo fi de ɖevia. Noa megale anyi o, gake fiƒode yi ke wòyɔ kɔ ɖe via dzi la, fiƒode sia le anyi va se ɖe egbe. Ne Mawu kɔ ɖe ɖe ame ɖe la, o, ebia o, enyo o, ekɔkɔ o, edze ɖeka dzɔ o, medze ɖeka dzɔ o, mègakase o. Nu si ke Mawu nɛ la, Mawue nɛ. Paulo esɔ luʋɔ geɖewo na Satana. Ŋusẽ le Paulo si bena wòakɔ luʋɔwo ana Satana be Satana magblẽ wo dome. Ŋusẽ ma le Paulo si. Miate ŋu able vi kple ame geɖewo faa, gake mimegafe gba kple Mawu ƒe amesiaminawo alo ame yiwo Mawu si ami na, migafe ku wo kura o. Ne edze anyi la, edze anyi na ame si ke yɔe yi ke nye Mawu. Ne ele te nu ɖa, ele te na ame yi ke si ami nɛ yi ke nye Mawu. Ame kae nènye o? Be nàdrɔ̃ ʋɔnu Mawu ƒe amesiame na wò. Ame kae nènye o? Eye ame geɖewo wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Ame geɖewo ne mekpɔ wo la, alo ne mele wo kpɔm la, woaku ɖo wɔ blanui nam. Vɔ nyemate ŋu agblɔ na wo be nedze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe o. Gbe yi gbe ke nèdi be nàdzo le anyigba sia dzi la, Mawu ŋutɔ aha aɖe esia afia wò be nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Nyemate ŋu agblɔe o, nyemate ŋui o, nyemate ŋui agblɔe o, nyemate ŋu agblɔ na wò be nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe o. Eɖe fu nam be magblɔ na wò be nèdze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Nyemate ŋui o. Mekpɔ eye mese gɔme nu si tae Mawu gblɔ be mazu ɖoɖoe, maƒo nya ɖe teƒe, ee, bena nyemegaƒo nu o. Megaƒo nu o. Mele amewo kpɔm, wotsrɔ̃ woƒe luʋɔwo. Ee, woxɔ se be xɔnametɔ aɖe atso teƒe aɖe ava na wo, ao, gbalo. Ame yiwo katã meɖo, meɖo to na o la, wo katã wotsrɔ̃. Wotrɔ woƒe agbe. Ee, Noa gblɔ nane le Hebritɔ ƒe agbalẽ ta wuiɖeka kpukpui adre me. Mexlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo ƒe Nazaret ƒe ŋkɔ me. To xɔse me. Noa. O. Ee, le nu ƒom le nu siwo womekpɔna gɔ̃ hã ŋuti o. Womele nu siawo kpɔm o. Gake vɔvɔ̃ tɔxɛ aɖe yɔe eye wokpa aɖaka bena wòaɖe eƒe luʋɔ kple eƒe ƒome to ya dzi eye wobu fɔ xexea katã me. Noa mele nu siwo gbɔna dzɔdzɔ ge kpɔm o, gake vɔvɔ̃ aɖe lé, Mawu ƒe vɔvɔ̃ aɖe lé. Do bubu Mawu ŋuti, vɔ̃ Mawu. Eyi ke Noa dze nuƒoƒo gɔmea, Satana gblɔ bena, Míakpɔ ɖa, ame, míakpɔ ame yi ke aɖo aɖakaʋua me. Eye Satana to ame geɖewo dzi, eviawo dzi nye ame kɔkɔewo dzi, e, ame yiwo Mawu be dɔla yiwo gege woava do gba kple e, nyɔnu siawo, wodzi gbɔgbɔ dzɔasuwo. Satana to wo dzi. Eye wòɖi gbɔ Mawu ƒe nya. Ne eva yi ɖe nyɔnu aɖe yi ke nye gbɔgbɔ dzɔasu ƒe vi alo eva yi ɖe ŋutsu aɖe yi ke nye gbɔgbɔ dzɔasu aɖe ƒe via, aleke wɔ nàte ŋu axɔ Mawu ƒe nyawo dzi ase o? Màte ŋu axɔ wo dzi ase o. To esiawo me la, ame geɖewo wotrɔ woƒe luʋɔwo eye wotrɔ gbidigbidigbidigbidigbidi eye ɖeɖekpɔkpɔ aɖeke menɔ anyi na wo o. Hallelujah. Mose ƒe agbalẽ enelia. Eta wuiatɔ̃ kpukpui blaetɔ̃. Amen. Ame ke le kantata wɔm kaka wòava wɔ kantata ɖe Mawu dzia, o woadze woasɔ fiɔ ɖe edzi, woadze kotokotokotokoto. Wɔ kantata fa, vɔ mègawɔ kantata ayi ɖe Mawu gbɔ o. Eye Mawu sia ye ganye gbɔgbɔ kɔkɔea egbe. Oo, awɔ mi blo fie, miawo mi gblɔ nya ɖe Mawu ke Gabriel ti barabarabara vɔ naneke mewɔ mi o. Mi ga le nyuie ɖe ŋusẽ gale mia si hafi gbe le ve mi o. Nɔvinye le ku medzi mana ye ma ne ku le te nu ku vɔ menya o. Satana gblɔ le gaƒoƒo ɖeka le egodo la gblɔ bena yeato mɔ sia mɔ eye yeawɔ bena Mawu viwo katã woadze agbe ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe le ale yi ke yewɔ le Noa ƒe game ene be ame aɖeke mate ŋu ate akpɔ kɔkɔdzo o. Yewɔe le Noa ƒe game, yewɔe le Sodom kpakple Gomora ƒe game, yeawɔe eye yeagawɔe. O, Mawu, Mawu tɔ awɔe. Ne kpẽ ɖia, míadzo yi dziƒo, míagatrɔ va, míava eƒe 1000, eye le esia temegbea, woagaɖe asi le Satana ŋuti, eye ame geɖewo woagagbe nu le Mawu gbɔ, eye woagayi ɖe Satana ƒe akpa dzi. Ame siawo woawo nye Gog kple Magog ƒe viwo. O, nɔvinye, Mawu ŋutɔ le dzi awɔ esia bene yeado amegbetɔ kpɔ le ƒe 1000 megbe la, yeado wo kpɔ, eye ame geɖewo gbaganɔ gagbɔna nu gbe ge le Mawu gbɔ. Mawu ŋutɔ be ye yeawɔ esia. Haleluya. Mawu nado ŋusẽ mí. Mawu nakpe ɖe mía ŋuti. Mawu nado ŋusẽ mí. Menye Satana ɖeka pɛ ya zia amewo dzi be woagbe nu Mawu gbɔ o. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 5. Ne ame aɖe wɔ nu vɔ̃ ɖe ame bubu le ŋuti la, Mawu abu fɔe alo adrɔ̃ ʋɔ nɛ. Ke ne edze agɔ ɖe Mawu ɖe, ame kae axɔ nɛ o? Mawua aleke wɔna ya? Mawu wɔna esia. Mele amewo kpɔm egbe. Nyemate ŋu gblɔ be dzi le dzɔm o. Mawu vi yi ke le Mawu vɔ̃m, yi ke Mawu vɔvɔ̃ le ele ame ame fakata ɖe ŋutia ale eƒe nu madzɔmadzɔmadzɔ ŋutia ɛɛ nato sia me na wɔ dza gbeɖegbe ŋuti esia eɖe fu ŋutɔ ewɔ nu sisi nam ŋutɔ. Esia wɔ nusisi. Atiwo dzeagbɖame ŋuti woati sɔ ke o, vɔ ɖe Mawu ŋuti aleke o, meka ate ŋu axɔ na o. Ne èdze agɔ ɖe Mawu ŋuti, meka ate ŋu axɔ na o. Ne Satana lé wò be yeagblẽ wòa, ne èyɔ Mawu la, Mawu ava aɖe wò tso Satana ƒe asi me. Ye ɖo ye Mawu hã ŋutɔ me meva na o. Edɔ na eƒe dɔlawo ɖo ɖa be woava xɔ na o. Ne Satana kpɔ e mawudɔla yi ke ɖo be Michael a, edɔna du dzi. Vɔ ne Mawu ŋutɔ lé wò kple eƒe asi gbama, Satana ate va xɔ na wòa? E Baal ƒe e, e, nya, nyagblɔɖilawo, Eliya, es ɖe ta le wo ŋu. Satana mexɔ na wo o. Nye lɔlɔ̃tɔ, mina míakpɔ nyuie. Ne ame aɖe le nu ƒom le gblɔ be Mawu, Mawu la, miewɔ blewu le miaƒe nuƒoƒo ŋuti, miewɔ blewu. Elabena Mawu gblɔ bena, Mègatsɔ Yehowa wò Mawu ƒe ŋkɔ, mègayɔ Yehowa wò Mawu ŋkɔ yakayakayakayaka o. Ne èwɔ esia la, eye nàgblẽ ɖokuiwò ta. Ne ame ɖe le gblɔm be Mawu, Mawu la, kpɔ nyuie bena mègava ƒo nu ƒo ku ɖe eŋuti eye nàtrɔ wò agbe, nàtrɔ zu ame kuku le te nu o, wɔwɔ ble o. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ade, eta ene, tsɔ yi ade evegbetɔwo. Nu ka wogblɔ? Mexlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me, elabena Ame yiwo katã woɖɔ gbɔgbɔmenu kpɔ eye woɖɔ Mawu ƒe nunana kpɔ la kple dziƒo ƒe nunanawo kpɔ la eye woge la asesẽ. Amen. Ame yi ke nye nyateƒe eye gblɔ Mawu ƒe fi ɖe fiam. Mawu gblɔ nam, Mawu gblɔ nam. Eye si te le ŋdi aɖe ko abe Absalom enea. Elabena Achitofel le eƒe axadzi la. Eye si te ŋdi ka nye. Edzi be yeawɔ nu sia nu si ke dzro be yeawɔ. Edɔ Yesu Kristo kpɔ. Edɔ nu yi ke Aƒetɔ Yesu Kristo di be yeawɔ le ɣeyiɣi mamlɛa nu. Eye womenya nu yi ke o, nu ka ta, nu ka ta o, eye nège, nède megbe, ètrɔ zu nu gbegblẽ, nu nyɔnu. O, nuwuwu. O, menya kpɔ o. Ne megale agbe hɔ̃ me hã, enyo wu. Meda akpe na Mawu. Meyra Mawu. Elabena Mawu gblɔ na bena, abe Yesu gblɔ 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 bena, nye ba bu nu vɔ̃ na wò o. Gbe gbe yi ke nye Aƒetɔ Yesu Kristo alo Gbɔgbɔ Kɔkɔe mabu nu vɔ̃ na wò la, gbe ma gbe la, nyemeva ku fɔ tsitre o. Gbe ma gbe ke mabu nu vɔ̃ na la, eye gbe ma gbe ke mabu nu vɔ̃ na la, ke woabu nu vɔ̃ na nye hã. Mawu wɔ amenuveve nam. Ne xɔse o, ne mexɔse o, meka mo o. Nu si ke le veve nam la, nu si le veve nam la, mègaƒo nu ƒo bababababa eye nàhayi dzi adzaka ɖo gbɔgbɔ kɔkɔe o. Nye lɔlɔ̃tɔwo, nèɖɔ nu yi ke Mawu di be yeawɔ kpɔ le ŋbia ta. Nu ka ta wònye ɖeka ye ado tsita ɖe amewo? Yɔ. Ewò eku ɖe atizɔga ŋutia, nyawa ka wa? Eye ɖeka la ame aɖe azɔ amewo, ewò ye atizɔga ŋutia, nyawa ka wa? Eske enyawa ka wa? Ɖe nyawa ka wa? Mawu wɔ amenuveve na ame yi ke di be wòawɔ amenuveve na. Eye Mawu sia dzi na ame yi ke wòdi be yeasi dzi na. Evea ame yi ke wòdi be wòave nu. Enya meka o. Wò ya yi Mawu ŋkume. Nye le nye mɔviwo alo nɔnɔmetatawo katã me la, meyia edzi megblɔ na mi bena, midzi Mawu ƒe ŋkume eye miayi dzi miado gbe ɖa be ame aɖe Mawu yɔea. Eye nèɖu nu, nèɖɔ ƒo goro, eye nèmlɔ sɔwo dzi, nèfɔ kui, eye nèfɔ, nèle nu ƒoƒom blablablabla, eye nèle alakpa dam, nèle ɖokuiwò blem, eye le zã mea wò kpakple srɔ̃ miva yi kplɔ e, e, gbɔdɔdɔ ƒe mɔviwo, nɔnɔmetatawo, miemlɔ anyi, eye nèfɔ kɔ le Mawu ƒo nu ƒu na ye. Mawu ƒo nu ƒu nam, enam kpukpui aɖe kpɔ alakpatɔ ya ɖa. Mawu na mo Hebritɔwo ƒe agbalẽ adze ɖaɖa. Eye miele miaƒe dzi me ƒe nyabablawo miele miele ɖewo ɖe go to nyagblɔɖiwo me. Eye miele miaƒe luʋɔ gblẽm. Ame yiwo le do gbe ɖa. Eye wodze wole ɖa wole ɖa dze. O gbɔgbɔ kɔkɔe menya be ele nu yi ke gblɔm ele eteƒe kpɔ etrɔ ɖokuiwò. Le dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe mègayɔ gbɔgbɔ kɔkɔe bena wòava nye ɖaseɖiɖi na wò le alakpadada ŋuti o. Ke ne ewɔ la, ke ŋua ebu fɔ, edze fɔ bubu me. Etrɔ zu busu na wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe ka asi dziwò ŋuti, edzi ka wò? Dzi ƒomevi ka wò? Edzi yiwo katã woku vɔ la, ava yi ka asi dzi sia ŋuti. Abe Anania kpakple Safira wa, ava yi ka asi dzi sia ŋuti. Edzi yiwo katã yɔ kpakple alakpadada la, Mawu ava yi ka asi dzi siawo. Nye lɔlɔ̃tɔwo, Mawu nekpe ɖe mía ŋuti. Petro ƒe agbalẽ evelia, eta eve, kpukpui blaeve, evegbetɔwo. Mexlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Abe aleke kpukpui aɖe gblɔ na avu trɔ yi nu yi ke wòdzo la gbɔ. Nyateƒee. Oo, Mawu tɔ ƒo nu ƒo nam, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu ƒo nam. Be yem wia be xexea katã be tɔ. Oo, eya, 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 eya. Yewo si te. Mikpɔ ale yi ke wova trɔ zu ɖa. Ame yi ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la, kakaɖaka ŋutɔ gɔ̃ hã gaxɔasi kɔwui. Ame yi ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la, kakaɖaka xɔasi wui. Elabena asixɔxɔ aɖeke megale ame sia ŋuti o. Ne ele mɔa dzi eye nèsi te tsi tre ɖe mɔ sia ŋuti la, ele abe avu aɖe ke ɖu nu eye wòdzo nuɖuɖu sia eye eyae gake wòatrɔ yi nua gbɔ eye wòava trɔ nu si ke wòdzo aɖu. Esia nye mɔvidzɔdzɔ. Enyo na wò bena maxɔ Yesu Kristo dzi se o. Nànɔ agbe abe ame kpetɔwo ene, nàɖu agbe ayi zɔmavɔ me. Nye lɔlɔ̃tɔ, Mawu nakpe ɖe mía ŋuti. Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta ewo, kpukpui blaeve-vɔ-ade. Ne minya nyateƒea vɔ, eye misi te ɖe nyateƒe sia ŋuti la, eye mixɔ se be pastor ɖe ava do gbe ɖa ɖe mia ta, miele mia ɖokuiwo blem. Enya ɖewo le nyemate ŋu gblɔ le emɔ dzi o. Vɔa la, gbe ɖeka miakpɔ kple miaƒe ŋkuwo, miafa vi, eye miatsɔ miaƒe alɔgowo atutu aɖasi. Gake la, gbadaa yi. Ebritɔ 40, kpukpui 96. Mexlẽ Mawu ƒe nya le Yesu so Nazaret ƒe ŋkɔ me. Elabena ne míedze agɔ e, le le yi ke be míenye nyateƒea vɔ la, ke ma nu vɔ̃ ƒe vɔsa aɖeke megale anyi na mí o. Elabena nu si ke míele le akpa kpɔ nyi dzo mavɔ. Edzo. Edzo yi ke avuvu mí. E, nusisi makpɔe. Gbɔgbɔ kɔkɔe ke nye Aƒetɔ Yesu Kristoa yi ke le abe alẽvi enea. Vɔ gbeyigbe yi ke wòatrɔ zu dzata la, dzata. Mawu nakpe ɖe mía ŋuti. Mawu nave mía nu. Mekpɔ ame geɖewo yi ke wodze agbagba ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Eye Satan mele avi fam. Eye fifia nye megale avi fam o. Mele lãme kpɔm. Mele lãme kpɔm. Elabena woa ŋutɔwoe dzi esia. Woa ŋutɔwoe dzi esia. Absalom efia ƒe vi wònye. Ɛɛ, nu ka le wɔm kaka nàdi be yeatrɔ etɔ? Nu ka le tagbɔme na wò? Elabena nènya kpɔkpɔa, nèdze ɖeka alo èɖa nyui aɖe le ŋutiwòa? Alo nènya aleke woaƒo nu ƒu ku ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo dzia? Alo, alo yi ke aƒo nu ƒu aɖe ye alo adɔ wa kple nyɔnuwoa? Oh, mɔvi, mɔvi dzɔdzɔ. Oh, eɖe fu. Elabena mia hã miele xɔxlɔ̃m be yewoaɖe luʋɔwoa? Ame aɖe ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe eye wòbe yedzo le kɔkɔenye me la, woakafu Mawu, woatsɔ dzidzɔ ko na Mawu. Ame aɖe ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe ɖe Mawu elabena gbe ɖeka la, mate ŋu agblɔ be mado gbe ɖe ame ɖe ta eye ava yi do gbe ɖe ɖe tawò. O, Mawu akpe na wò. O, le mɔmlɔe, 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 ɣeyiɣi mamlɔe, miniti mamlɛ la, Mawu anya mia katã, anya mia katã do kɔkɔenyenye me. O, Mawu la wɔe, egbɔna, mi la kpɔe. Mawu la hlẽ mia katã, mia ame yiwo katã wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe mi le mia mea, wola nya mia katã. Woakafu Mawu be nèdzo. Yeremya ƒe agbalẽ ta 50 kpukpui gbã. Ame yiwo katã wodze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, mite ŋu do gbe ɖa, Mawu meya se o. Mite ŋu xɔ nya ɖe akɔ, Mawu meya xɔ nya ɖeke dzi se o. Mawu meya se miaƒe gbedoɖa o. Elabena miawo hã mieɖo nya kpakple Mawu, ne va do gbe ɖa kpakple ame, eva do gbe ɖa ɖe ta, eɖo nya kpakple Mawu. Aƒetɔ gblɔ bena, Ne Mose kpakple Samuel wotɔ te eye wodo gbe ɖa ɖe ame siawo ta la, nyemaxɔ woaƒe gbedoɖa se o. Minya wo le nye ŋkume. Amen. Ne Mose, ame ke nye dzigbɔɖi ƒe ame, ame sesẽ, ame si ke nye ame dzɔdzɔe, ame zazɛ̃ na Mawu. Samuel gake nye ame dzɔdzɔe, ame zazã yi ke ɖoa to Mawu kaka yi ɖe ku mea, ne wova be yewoaxɔ nya ɖe akɔ ɖe dukɔ sia ta la, Mawu be yemase o, be wonedzo le eƒe ŋkume, yemase o. Mawue. Amewo le geɖe. Ame geɖewo le ne Mawu kpɔ wa ekpɔna dziku. Ee, gblɔ be nu ka ame siawo va le didim le yeƒe viwo dome o. Ame geɖewo nya gbɔgbɔ kɔkɔe. Eye megblɔ na bena Mawu tsɔ ke wo. Eye Mawu gblɔ na bena nu yi ke nègblɔ la, Ne nyemexa gblɔ na wò bena nyemabu nu vɔ̃ na wò la, nu yi ke nègblɔ nam be matsɔ ame yiwo dze agbagba ɖo gbɔgbɔ kɔkɔe, matsɔ eƒe nu vɔ̃wo ake wò la, wò hã nèdze, wò hã nèdze afɔku me. Nyemasɔ ke wò hã o. Mebiɔ enu ame atɔ Mawu. Egblɔ nam nyuie bena, Ne ɖe menye megblɔ na wò bena melɔ̃ wò, mena wò dziƒo, eye nyemabu nu vɔ̃ na wò la, nu si ke nèbiam la, makɔ wò aƒu gbe. Elabena nu yi ke nèle gbɔgblɔm la, èdi be yeatee kpɔ, alo èdi be yeadrɔ̃ ʋɔnu. Ema gblɔ na mi egbe. Ebe mele ne le ʋɔnu drɔ̃m, nyemedi nana be woadrɔ̃m ʋɔnu o. Aƒetɔ Yesu be yemedi na be yeakpɔ ame aɖewo yi ke akpɔ ebe si be woanɔ vi alo woaxɔlɔ̃ vi ene o. Abe viwò ene o, be etsi tre ɖe eƒe lɔlɔ̃nu ŋuti. Elabe nèdi be yeakom, aɖu fewu le ŋutinye ene. Woa ŋutɔwoe tsa Satana ƒe akpa ye wova trɔ zu gbɔgbɔ gegewo. Tsɔtsɔke aɖeke megali na mawudɔla siawo o. Ame aɖeke di be yeanɔ koklokpo me le dziƒo, aleke wɔ mate ŋu atrɔe o. Nya me gblɔ nɛ bena newɔ ale, amea ŋutɔ be yeawɔ esia. Nu ka nya mate ŋu wɔ? Amea ŋutɔ ƒe tiatiae be yeanɔ koklokpo me le dziƒo. Da asi wɔ koklokpoa me. Ame aɖeke gblɔ be dzomavɔ nyo be yeayi dziƒo be yeava ɖu wo le dzomavɔ me. Nu ka ta nèle gbɔgblɔm bena maɖe ame siawo tso le dzomavɔ me o? Nu ka ta ne gbɔgblɔ na bena ne ekpɔe ɖi medzo dziƒo vɔa, mi megava dzi anyigba dzi taflatse anyigba dzi awɔ ƒe 1000 o. Nyemenye Mawu si ke nye Mawu vɔvɔ̃tɔ na o. Mawu tsɔ kem. Mi ame yiwo le gbɔgblɔm bena mi ame yiwo dze agbagba gbɔgbɔ kɔkɔe mi ɖo to miase. Ame yiwo biɔ woa ɖokui se, Me kae wɔ Mawu o? Me kae dzi Mawu o? Me kae Mawu ƒe nɔ? Fi ka Mawu le hafi xexea dzɔ? Hee! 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 Miɖe Satana ƒe tamesusuwo le miaƒe tamesusuwo me. La yi ɖe dzo mavɔ me. Tso mavɔ me ɖe mavɔ me. Mawu gblɔ na bena, gblɔ na ame siawo katã bena, yi ke wowɔ nu vɔ̃ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti, yi ke womate ŋu wɔ o. Ah, nyemate gblɔ be woa hã woaƒe nya dzɔ o, vɔa Mawu Aƒetɔ Yesu Kristo, woa hã wodzi be yewoanya nu gɔme, yewoaku nu gɔme. Ame geɖewo wodze be woase nu gɔme kitokitokitokito. Yewoaku nu gɔme kaka akpɔ nu ke le nua gɔme o. Kple wò nu titri la, aku nu gɔme tititi ɖe, mègatsɔ va Mawu gbɔ o. Ne menya nene o la, nàtrɔ luʋɔ o, gbalo. Eye ɖe amegbetɔ ate awɔ avu kple Mawua? Ɖe nàte ŋu akpɔ dziɖuɖu ɖe Mawu ŋutia? Gbeɖea, gbeɖe, màte ŋu akpɔ dziɖuɖu ɖe Mawu ŋuti o. Mawu akpɔ dziɖuɖu ɖe Mawu ŋuti. Màte ŋui o. Egblɔ nam bena, Eyi ke me anyigba kpakple dziƒo mele anyi o la, le yi ke me dziƒo kpakple anyigba mele anyi la, Eƒe yiwo me ye Mawu ye nɔ anyi le hafi dziƒo kpakple anyigba va dzɔ la, ye le yi ke me ye meɖe eɖokui ɖe vi ɖe go la, eƒe siawo le abe aƒutake ene. Eƒe sia womate ŋu axlẽ o. Le ma me Mawu ya le vɔ. Ame aɖeke menya o. Eƒe sia ame aɖeke mate ŋu xlẽ o. Mate ŋu va ame aɖeke ƒe susu me kpɔ gbeɖegbeɖe gɔ̃ hã o. Eƒe siawo wu akuta ke. Haleluya. Woakafu Mawu. Titititi ƒe Mawu wònye. Bena woagblɔ Mawu viwo bena be susu sia tɔgbewo megava woƒe dzi me o, elabe esiawo katã tso Satana gbɔ, eye dzi nàto nàwu luʋɔ o. Egblɔna le evegbe me ebe yele tso blema me. Egblɔna le evegbe me bena yele tso blema me. Ele tititi. Amen. Il n'a pas de genèse. Il n'a pas de commencement. Je n'ai pas de commencement. Je suis le Dieu des temps anciens. Le temps très très ancien. Amen. Que je suis. Alléluia. Míaƒe Mawu lolo. Tititi ƒe Mawu nyateƒe. Blema ƒe Mawu. Mawu si ke gɔmedzedze kpakple nuwuwu aɖeke mele anyi na o. Aleluya. Amen. Amen. Alléluia. J'existe depuis les temps anciens. Même avant la genèse des temps anciens. I existed before the ancient times, even before the genesis of the ancient times. Je fus. Ƒe ƒe Mawu menye. It's a fearful God. Mawu ŋusẽtɔ menye. It's a God to be feared. Mawu si woavɔ̃ wònye. Que tous les cieux, Eh. tous les Dziƒo cieux katã nye eƒe forment azikpui. son trône. The entire heavens are my throne. They form my throne. They constitute my throne. Toute la terre. Anyigba katã nye est son eƒe afɔɖoƒe. marchepied. The entire world is as my footstool. Il est redoutable. Ŋɔdzi le enu. Il est redoutable. He is Ŋɔdzi le enu. fearful. Il s'est revêtu de Eta grandeur. gãnyenye. Yes, he's clothed with greatness. Et il s'est ceint de Eye wòtsɔ puissance. eƒe ƒe And he's bla girded nu. with power. Mawu si woavɔ̃ wònye. Mawu ŋusẽkatãtɔ wònye. Mawu si woavɔ̃ wònye. Menye kpetike wònye woakɔ do nu me agbugbɔ o, ayi ɖe dzomavɔ me o. Enyɔlɔtɔ Mawu nave mía nu. Mi. Oh, me, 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 mele nu ta na le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Oh, gbɔgbɔ kɔkɔe le eteƒe. Migada alakpa ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o. Ayɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋkɔ o. Eti nye vi dze le adɔme, mègayɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋkɔ o. Ata nu o. Atsrɔ̃ wò gbaɖo. Elabena Mawu ʋɔa nu be nye. Ne ele mewòa, ne enu makɔmakɔ aɖe ge ɖe mewò la, edoa go kpatakpatakpata. Elabena Mawu ƒe gbedoxɔ míenye eye gbedoxɔ sia mea, Mawu ƒe gbɔgbɔ enɔa eme. Ne ekatsa di be woagblɔ ya yeata nu, mègayɔ Mawu o, mègayɔ gbɔgbɔ kɔkɔe o. Agblɔ be o gbɔgbɔ kɔkɔe tɔ le teƒe. O nyɔnuwo, Mawu nakpe ɖe mia ŋuti. Mile alakpa dam, mile gbɔgbɔ kɔkɔe yɔm, mile alakpa dam, mile Mawu yɔm. O ne mele alakpa dama, Ee, fiƒode neva nye agbe dzi. Ale nègblɔea, ava dziwò, elabe nègblɔe kple wò nu. Ee, leke nèdi be yeawɔ vɔ̃ ame ɖe la, nèle alakpa dam le Mawu ƒe ŋkɔ me. Lɔlɔ̃tɔ, mina míawɔ blewu. Mewɔ. Mɔ vi aɖe alo nɔnɔmetata ɖe yi ke ƒe tadzi bena kpɔ nyuie kpɔ nyuie mègatrɔ wò luʋɔ o. Video ma alo nɔnɔmetata sia YouTube tɔwo wotui. Satana tɔwo hã nya nu yi ke ta wotu videoa. Eye nu yi ke gbɔnɔ dzɔdzɔ ge la asẽ wu xexea me ƒe aʋa evelia. Mekpɔ ame aɖe, nyemagblɔ be nyɔnue loo alo ŋutsue o, mekpɔ ame aɖe. Mekpɔe nyuie ɖe medze sii, kɔkɔenyenye vevie wònye. Ekpea ɖi. Amewo dzo. Medzo. Medzo. Eyi ke be Satana le ŋutifafa wɔm kple xexea katã abe aleke mawunya gblɔe enea? Ya mele ŋutifafa ƒe nya lɔm o, elabena enye kpɔtɔe nu yi ke gblɔ dzɔdzɔ ge. Satana dzae ŋutɔ. Nyemenya be ŋutsu wònye loo alo nyɔnu wònye o, vɔ nu yi ke megblɔ Satana edza ye. Edza ye. Yevuwo ɖe yevu aɖewo le ne wodze awu wòa, wola dze xlɔ̃ kpakple wò hafi awu wò. Comes and he makes a false alliance with you because he also wants to kill you. He knows Enya be yeawu wò vɔ ava adze xlɔ̃ kpakple wò. That's how he works. Ale Satana wɔnɛ sia. Kpakple ame yiwo kpɔna dɔyɔyɔ ƒe nyawo gbɔ, ɖɔkitawo ƒe nya gbɔ. Woava woawu wò, woatsrɔ̃ wò, vɔ woawɔ abe ɖe wole lɔ̃ wò ene. Ale yi wowɔna ya, woasɔ atikewo, abɔtawo, nu geɖewo ava trɔ mi, vɔa awɔ abe ɖe wolɔ̃ mi ene. Wonyae nyuie bena yewole dɔ wɔm na Satana. Nede Satana yewole dɔ wɔm na. Wonyae kɔtɔ. Eye wole nu yiwo nye nu wuamewo, nu trɔamewo le anyigba dzia, wole nu siawo katã ɖem ɖe go. Atsɔ ŋkɔ ɖe ana dɔléle aɖe. Elabe ame aɖeke tɔ zo. Enye ame yi tɔ dzo. Eye yetɔ dzo ave, eye ame aɖeke mekpɔe o. Eye eyae nye ame si tutugbã adze du dzi be yeava tsi dzoa. Kɔdzi geɖewo le ale. Wonye Satana ƒe kɔdziwo, Satana ƒe viwo ƒe kɔdziwo, eye wonyra wo Satana, eye womekpɔa ŋusisi kura o. Menye kɔdziwo katãe o. Kɔdzi aɖewo le yewoate ŋu akpe ɖe ŋutiwò eye woagblɔ nu yi ke wòle ne wò be nawɔ. Vɔ Satana hã ɖe kɔdziwo nɛ eye ne wodzi be miaku la, woatsɔ atikewo va na mi. Ne mieno atike siawo la, Efifia hafi miabe dɔlélewo miaƒe nɔnɔme woaganyra wu. Mese yevu aɖe ƒe ɖaseɖiɖi ebe sida yewo amegbetɔwo wɔ sida, sida yi ke le yi le ame wum le ame tsrɔ̃m. Satana be viwo woawo ɖe dɔléle sia to akɔ wu amewo akɔ trɔ amewo. People that are going about to go and kill people. Eye ame siawo wole abe Satana alo gbɔgbɔ vɔ̃ yi ke awu amewo akplɔ wo kɔ ɖe dzomavɔ me. Eye o meɖea fu na wo kura o, edzi tra dzi dzi tra akɔ na wo, edzi vo na wo. Eye ele wo siawo katã wɔm anɔ mɔ yɔm miva xɔ atike ne sida be dɔléle na mi vɔ le mia dzi. Vɔ wonye be ne miexɔ atike siawo mino la, O, akplɔ mi ɖe ku me. Vɔ mienyae bena gbe ɖeka la, miaxe fe, mia kpakple miaƒe dzidzimeviwo. O, ne miekua, etɔa vitukui wònye. Vɔ menyae be ŋkeke aɖe gbɔna. Mia ame yiwo xɔ se bena minye ŋusẽtɔwo. kple miaƒe enuwo alo bɔmboa, mikpɔ nyuie ɖe ŋkeke aɖe gbɔna na mi zã ɖe ya. Take yourself for something. You go about with your little bombs. And what Ŋkeke aɖe gbɔna na mi. These devilish Satana be vaccinwo le. Satana atsɔ vaccin sia so dzomavɔ me, asɔ to aƒu me, asɔ va anyigba dzi, akɔ va trɔ amegbetɔwo le anyigba dzi. And they bring it here to heaven. Vaccin yiwo katã wosina na abɔta yiwo katã wosina na ɖeviwo gɔ̃ hã la, abɔta siawo katã ametrɔtrɔ ƒe tameɖoɖo wonyi. Edɔléle vovovowo, cancerwo, diabetewo kple dɔléle vovovovowo. Amegbetɔwo, Satan ƒe viwo eye woyɔ be milliardaire la, gatɔwo, etitɔwo, mikpɔ wo ɖa eye woɖe nunana siawo katã akɔ trɔ amewo le anyigba dzi. Edɔ sia wɔm wole. They are the source. They are the authors of these sicknesses. And these people, they're considered millionaires. Gbegblẽ ava mia ŋutɔ mia dzi, mi ame siwo katã le dɔ sia wɔm kaka va se ɖe ekeme miaɖo dzomavɔ me. Ŋkeke aɖe gbɔna, ame aɖeke mate ŋu xe mɔ na ŋkeke sia o. Ame aɖeke mate xe mɔ o. Miakpɔ aleke Mawu axe fe na mi. Mawu axe fe na mi zi gbɔ zi alafa. Elabena mi vɔ̃ɖi, miaƒe tamesesẽ kɔkɔ ale gbegbe eye Mawu axe fe na mi zã ɖe ya. Mi vɔ̃ɖi ale gbegbe. Eye atrɔ xexea eye meɖea fu na mi gɔ̃ hã o. Miaƒe nu vɔ̃wo míeɖea fu na mi. Miabe kankanwo, framasɔnwo yome mi le. Misa miabe luʋɔwo na Satana. O, ne meku vɔ la, ne meku vɔ ekpae. Ku kpɔ ɖa akpɔ be evɔ loo alo nane lia. Miabe dzomavɔ le. Miabe dzomavɔ le. Ku kpɔ ɖa. Misa miabe luʋɔ na Satana kekekekeŋ. Vɔ menye be Mawu tɔ te aʋa sia. Miaƒe fefe siawo katã. Miele esia wɔm bena xexea katã wole vɔ̃ na ku le eku sia ta. O, woakɔ wo ɖokuiwo de mia gɔme eye woaxɔ nu miabe nu gbegblẽwo ɖe woaƒe lãmea. Minɔ te, Mawu aɖe etɔ yi ke wònya yi ke wònye afia mi zã ɖea. Eye midzi be miakɔ mia ɖokuiwo aɖo anyi. Midzi miazi amewo dzi woawɔ nu si ke womedi be woawɔ o. Zã ɖe Mawu axe fe na mi.